Ya Rabb, Ya Rabbi karaman wa ta'zima wa mahabatan wa rif'atan wa birra wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Jangan dikeker, jangan dikeker. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pagi, siang. Iya, dari pagi dari sana. Ada kabar apa ini, Bang? Kabar saya baik, Pak. Lah, apa mana repot banget pakai rombongan segala itu? Kalau rombongannya saya dari rumah, saya dari rumah. Tujuannya, Bang, mau kemari, Bang. Saya kan belum dikasih tahu. Ya, belum, belum dikasih tahu. Karena saya belum kasih tahu. Kalau saya belum kasih tahu, abang sudah tahu, itu namanya abang sok tahu. Sekarang saya kasih tahu, Bang, biar abang-abang komplot cantik semua di sini jadi pada tahu. Apa tuh, Bang? Bang, supaya matang di pulang lagi di ibu kota, pulang ke Jawa. Saya datang Bang beserta rombongan, pengen minta ibu Haji Zaira punya anak perawan. Oh, jadi abang sama rombongan datang kemari sebab lantaran anak perawannya ibu saya. Nah iya, mas, saya nengok kemari. Dua yang aku buat. Lah buat apa, Bang? Buat apa? Masih buat saya, Bang. Bang, rombongan berita juga udah pada tahu kalau suruh kayak gini, Bang. Kagak mungkin itu. Kali nambah. Lah iya. Bujuk kan. Abang namanya takut banget Iya. sama bini. Kagak mungkin itu, Bang. Bukan masalah takut sama bini, Bang. Bang, di tepung terigu, Bang, dibikin kue cincin buat dibagi-bagi. Kadang kita orang kampung suka belagu, hidup udah miskin pakai mau kawin lagi. Iya. Ngomong kayak begini. Ya, iya. Udah, Bang, kagak usah ngomongin masalah kawin, Bang. Kalau saya tahu, Bang, urusan selalu kita bawa kawin, kalau aku gimana, Bang? Ya, apa ngomongin takut banget sama bini, Bang? Eh, Bang, bukan masalah takut, Bang. Bang, saya kasih tahu sama abang ya. Apa? Bang, jalan kaki sama bini sampai rumah makan kue donat. Nah, kita orang laki takut bini. Lah bercuma kita gitu nah. Ya, Bang, gimana-mana yang namanya laki, yang namanya suami, kagak yang takut sama istri, dia menghormati, menghargai seorang istri. Ini sementara abang-abang kayak gini terkata rasanya selama ini saya bongkar, ya, Bang. Oh gitu, rahasia apa, Bang? Bang, ini jauh dari Cirebon pakai kain pergi ke Kuningan. Terus? Kalau bini saya tahu bakal ribut, harus kawin aja boleh bongkar. Ya. Sampai wayang ini belum lunas. Ini baru cicilan tadi udah kurang 7 bulan lagi. Iya. Jadi mau buat apa? Buat siapa? Buat juragan bumi saya, buat. Awas, jangan malingin apa? Ya, gila. Bumi dono, pengen banget ini. Namanya Bang Abdul Aziz, Bang. Oh, buat Bang Aziz. Iya. Lah, Bang Aziz mah saya kenal itu. Lah, kenal, Bang. Lah, ganteng banget itu dia. Jelas ganteng, Bang. Nasi belum mateng namanya Aron. Kalau dimakan perut bisa sakit. Bang Aziz ganteng kayak bintang sinetron. Sama Raffi Ahmad beda-beda dikit. Ilok, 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 ilok. Iya. Ngomong-ngomong ini kan gimana, Bang? Apa ada perawan yang buat saya di dalam apa dia udah siap, Bang? Ganteng dia, Bang. Lah, beli dari mana maksud abang? Bang, naik kereta dari Buaran hari Minggu, tunggunya rame. Lah orang kata kok itu agak sabaran, bumi paling pertama. Lah, kenapa kenapa nih Bang Aziz? Kalau kayak gitu Bang Aziz udah pantes banget. Cuma ngomong-ngomong Bang Aziz udah siap juga belum nih? Udah siap banget nih ya? Udah duduk subuh ya? Sekarang begini aja Bang, orang Arab pulang ke Arab. Pakai celana, kita pakai kain. Tapi kalau yang benar udah siap. Tapi lagi di sini juga Bang Aziz sudah siap. Bagaimana kalau langsung kita nikahin? Waduh, enak tadi orang nikahin aja. Bang, kalau abang tahu beli semangka di pasar Mampang beli 10 berat bawahnya, Bang. Lah perkara nikah itu soal gampang, apa abang udah tahu salah-salahnya? Oh. Nah, tadi Bang Aziz di sini ada salah. Tadi. Lah, Enggak. Ada ya, iya. Ada salah. Lah jelas ada salahnya, Bang. Saya kasih tahu aja sama abang. Poita, Bang, anak kesayangannya buat aja saya, Bang. Dari kecil digedein, dididik di sekolahin. Masa orang kita main kasih-kasih aja, datang ke tetangga saya lagi, Bang. Lah, emang tetangga abang kenapa ya? Ya punya anak cakep, montok, botok. Orang kita main nikahin aja. Akhirnya orang tuanya nyesel, Bang. Kok bisa nyesel, Bang? Bagaimana enggak nyesel, Bang? Jalan buntu, perlu di taman, dulu bisa lewat, sekarang di tembok. Punya mantu kagak taunya preman. Bisa orang kurang mabuk. Oh, itu mah sama dedek semua. Makanya kudu hati-hati. Bang, kalau Bang Aziz jamin ini saya Bang, lagi juga Bang, kunci gembok, kunci bergantung. Kalau dijamin, laki-laki bertarah. Emang gimana mana Bang, yang namanya orang mabok kalau yang beruntung, rugi di dunia akhirat. Nah, benar itu Pak Bang. Tapi saya dengar ngomong-ngomong tadi ada syaratnya Bang. Ya iya Bang. Kalau emang begitu kemauan abang, diganjur rumahnya Gus Dur. Tempat in, buang angkat. Lanjut Bang, saya kalau bakalan mundur. Coba abang sebutin punya syarat biar kita sama-sama ini. Jadi apa pengen tahu syaratnya Bang? Saya pengen dengar syarat. Gua bang yang ngasih tahu bang. Pengen ngasih tahu. Tahu dah. Eh bang, Apa? burung hantu digelar gulita bang. Terbang melayang mencari makan. Terus? Juragan gua cari makan kagak pandang hati. Asal rajin sembayang bunyi banyak kontrakan. Wah, gila itu pawan syaratnya berat banget Bang Aziz. Bang, kalau untuk syarat sembahyang, sholatnya saya bisa ngejamin Bang. Tapi kalau urusan banyak kontrakan udah saya aja kontrak. Ada. Lu jangan ngomong jago buat kontrakan. Ada tiga ubin. Ujung, sama tiga ubin tidur gimana? Salah itu Bang, salah. Terus terus gimana Bang? Gua lah dulu. Tadi yang ngasih tahu gua siapa? Ya, udah. Iya nih yang ngasih tahu. Tahu apa? Salah Bang itu. Benar Bang, dari rumah menuju taman rumah terkunci kagak bisa keluar. Saya pertama, mesti seiman harga mati kagak bisa tahu-tahu. Kalau lempengan syaratnya begini, saya setuju itu Bang. Lah, kita kan emang mesti begitu Bang. Kita kan orang muslim, apalagi kita orang Betawi Bang. Yang namanya orang Betawi Bang, itu agama nomor satu. Gua suku dari Palembang, suku muda boleh orang kasih beda suku masih bisa kita timbang-timbang. Tapi kalau agama beda, kagak ada Bang toleransi. Iya Bang. Jadi bagaimana Bang? Main bola main di taman Bang. Kalau satu rame-rame, Alhamdulillah kita simak. kalau begitu abang sombong lah saya istrinya. Alhamdulillah gimana Bang? Ini Bang. Gampang banget. Lah, oke, Bang. Bang, Bang. Lah, abang pada ke sekolah ya? Pada merhatiin. Bang, saya kasih tahu yang kami ada syarat pertama, kelasnya ada 1, 2, 3, Bang. Jadi ada syarat yang ketiga. Nggak ada, Bang. Saya kasih tahu aja sama abang tadi di belakang gua aja yang pesan sama saya, Bang. Dia bilang begini. Pesan bagaimana? Bang, pakai sepatu pergi jalan-jalan sama keluarga taman gini. Gua aja nyari mantu yang bisa main pukulan, dia bisa ngejaga, Bang. Oh, dia udah punya bini. Kita bisa ngejaga bagaimana itu Bang? Saya kurang ngerti. Maksudnya begini Bang, ini kan bilang aja sama Koita udah duduk nih kayak gue. Otomatis dia pergi bulan madu, dia pergi jalan-jalan. Nah di jalanan, Koita digodain orang. Terus mesti bilang kan bilang aja. Lah masa kita kena ngajak kawin kita berantem mulu. Ya benar juga sih Bang Aziz, kalau kayak begitu. Kalau urusan kayak begituan Bang, abang jangan takut, abang jangan khawatir. Iya. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi Bang. Yang namanya orang Betawi Bang, selangkah, dua langkah udah pasti punya mainan. Punya tanah, tanah Betawi, badan basah habis bercampur. Belum sempurna kalau orang Betawi kalau nggak bisa main pukul. Waduh, ini Betawi model gini. Ya, tapi gua Betawi dulu Bang. Betawi sekarang belum semua yang bisa main pukulan. Sekarang begini aja dah Bang, dari Sentul ke Tanah Abang, beli bahan santai di pasar lurus. Kalau emang betul itu kata Abang, coba Bang saya lihat nganten, bukan jurus-jurus. Jurus. Lu jangan begitu. Lihat dong itu. Maka udah rapi masa lu suruh buka jurus. Lu bener aja. Bang, yang namanya nganten udah pasti rapi. Yang gimana sih? Oh gitu. Lu kalau pengantin aja buka jurus, lu mau ngomong resiko aja. Emang apa resikonya? Ekor kepejakan jalannya lurus pulang pulang ke rumah makan nasi. Bala. Kalau pengantin aja buka jurus, enak kalau pertama tadi lemes. Itu kagak istirahat dulu. Jadi gimana Bang? Yang mewakili? Bang, yang mewakili Bang, yang mau pulang ke buahnya nih Bang. Udah ini ada orangnya? Iya Bang. Bang, kon kapuk Tanjung Priok naik getek turun di printing. Terus muka lo jelek kayak kain kerupuk, lu besek kayak kucing. Abang itu abang. Ada kurang aja. Songong gitu. Kayak kantong kresek. Songong, Pak. Iya. Ya. Sampai nahan napas ternyata hebat juga Bang. Bang, anak foto-foto Bang, harus nonton beli makanan enak. Lebaran segitu aja Bang bilang hebat, mau belajar, datang ke rumah Buras. Ya, Ini gua ada pernah buka warung ya? Lucu. Tapi ngomong-ngomong udah warungnya udah mau ke kuliah. dibawa kemari. Dah, Bang, ini di sekolah sih paling pinter. Pinter apa? Soal sekolah salah satu doang. Oh, 9 bener semua. Yang 9 yang diisi. Kabur dia. Ya, lu tunjukin kepala apa? Terus, gua liatin nyari ke tadi. Mari, yang paling wajahnya dibangun. Gua Udah, gitu aja, dikit aja. jauh-jauh orang Jawa suruh joget doang gimana? Joget bang. Emang abang punya ini Jawa lah, bukannya aja kayak kesupa. Ya. Dong, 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 bang. Bang, lo bertahu siapa aja, bang? Sampai lo. Bang, kenalin, bang. Gua enak telepon bang. Waduh, jauh apa? Yang gua kagak kenal, jangan kagak kenal. Oh, di kayu. Ya kan kalau banyak ilmunya, bang. Masih tetap gua layanin. Waduh. Gerak sedikit, kali lo gua kantongin, bang. Waduh, ini cerita kepala gitu. Gimana ini, Bang? Emang takut lo, bang? Oh, begitu ya? Bang, kalau cerita palanya juga main pala, Bang. Bang, orang kurus rambutnya dicocok kalau buka baju masih kelihatan tulang. Bang, abang belum tahu yang punya jurus-jurus dalam dapat lu berani kasih pala lu bisa hilang. Jadi jangan orang yang pakai. Ya, bang, gua, bang, maafin lo, bang. Waduh. Bang, kain, bang, sembarang kain, kain pikul gua taruh di pundak. Abang jangan main-main, ntar gua pukul mati mendadak. Oh. Nah, ini pala gua dikantongin, sekarang gua dipukul mati mendadak. Lecok. Waduh, ini jawab orang berani banget sama gue ini. Emang ikan tawon ada di kali di jalan nelayan di daerah Ciawi. Emang lu jual gua beli itu semua yang anak Betawi. Oh, gitu, bang. Bang, tiang disebut ketika dicari orang karena ngerugi. Jangan banyak omong, jangan banyak bacot, karena cepat kita bukti. Oh, jadi lu perlu bukti? Kecil aja. No. Oh. Ayo. Oh, wah, wah, oh. Oh, ayo dah, ayo. Aman tuh. Kita jangan main kerokan. Ayo, ayo, ayo kan. Tadi kantong kresek, sekarang aspal, buset. Parah parah banget mukanya. Ya, iya. Ada lagi yang mana lo? Lah, abang jangan senang-senang dulu, Bang. Bang, dikit dan dikit rengginang, rengginang dijemur di atas pagar. Lah, abang ini senang, Bang. Nih, jawab cewek, sebentar. Kemarin. Eh, Sabar Bang Haji. Bang Haji sabar Bang Haji. Wah, lu belum tahu siapa gua kan? Bang, gua punya jurus-jurus si Buya. Pagi makan sore kagak. Gimana mau lu? Bang, lu boleh kagak boleh percaya. Gua matiin orang sehari tiga. Nanti dia tegang banget itu. Bang, Woi, lu kagak tahu. Lah. Tangan gua gemeter. Dah, apa buyutan? Buset, banyak banget perawan yang paling yakin. Kamar promosi. Bang, lu kenalin nama gua Kimung anak joglo kalau main suka kemeruya. Waduh. Lalu di sini ngaku bener-bener jago, sampai di mari pala lu gua copotin, gua kasih panang buaya. Gua dikatain ikan tongkol lagi. Apa gimana mau lu? Gua maunya begini. Wah. Gua ditongkol begini. Gua bilangin sama gua. Bang, Bang, makan ketoprak di pasar Mester, sampai rumah main tanjidor. Kalau si keplek kagak ngeteter, dia kan agak kondol. Ya, bilang kondor. Bang Tanjidor masih Jakarta, Bang Alun gendut itu nggak enak. Bang tiap gua kondor bini gua cinta. Tahun 2 kali berangkat. Kucing kali. Kenapa gua nih? Oh, ini, Lu apain tadi gua barusan? Ini adek lu. Lah. Kok adek sama abang tuan adeknya? Lah gua main panasan dulu. Lu belum tahu siapa gua. Siapa lu? Bang kepiting menjepit kerang. Kerang dijepit di lubang. Maksud lu bagaimana? Pasang bumi abang terang-terang. Nih lu kenalin gua, jawara nomor 1. Wah. Bau banget mukanya. Mukanya bau banget. Muntah. Jadi lu jawara nomor 1. Lu bilang kerang di dalam batu, dimasak buat si bontot. Lu jawara biji nomor 1 sampai di mana biji lu bukan copot. Wah, lu emang jawara doyan buat biji. Ada lebih Emang gila banyak yuk. Bang, Oh, Ah, lu. Bang, gampang geromong kayu kira duit perak dong abang. Maksud lu bagaimana? Abang ngomong kudu punya pikiran. Tapi ku tampar ini. Bocah kali ya? Bang, gua kagak mau banyak monyong-monyong, Bang. Wah, ngomong. Gua kagak mau banyak ngomong, Bang. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati, Bang. Ini hari gua tuan rumah kagak mau banyak tingkah, kita buktiin sama yang bakal mati, Bang. Bang, jalan-jalan ke potongan dan bukit hutan larangan. Lu ngomong jangan sembarangan, kita buktiin sama yang bakal menang. Jadi kalau gitu. Golok lu nontot Bang itu. Siapa yang mau kotak? Kotak. Jawab gitu. Weh. Udah. Ya. Berantem kan saya. Gue yang girang banget lagi. Jangan baca kayak kalian ya. Bapak pemain lu. Gimana tuh Bang? Masa orang lu mau dijobrak semua. Habis saya yang ngomong lu boleh masuk ini Bang. Belan, belan. Tapi nggak apa-apa, Bang. Yang penting ada budaya yang salah satu, Bang. Bang, ada buaya yang cari makan, Bang. Ada budaya yang perlu kita pertahankan. Kalau bukan kita lagi. Masih ada lagi Bang. Masih jatuh lagi, Bang. Bang, ada lalat bapak sobat suka sama gua nangke. Sila siapa nama abang pada hebat, tapi saya dengar Bang Aji sebagian baju bagus ini. Oh, jadi Bang Haji suruh pakai lagu sini Bang. Iya, Bang, saya dengar dia ngaji. Kalau kayak begitu mah udah makanan sehari-hari dia Bang. Bukan jadi kuli-kulinya juga kuli tapi. Bertahun-tahun Abang Haji belajar ngaji ini lagu sini abang tolong dengerin. Saya dengerin, Bang. Eh. Salam salam. Assalamualaikum ya وأنتم ساهرون هذا العرس من آدم Yeah. Gimana tuh bang suaranya bang? Bukan main bang, masya Allah, itu suara kuat banget.